Muy buenas gente, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Si eres un creador de contenido que apenas va empezando, este video es para ti, porque te traigo un pack de sonidos para mejorar la calidad de tu video. Este pack incluye los 20 sonidos más populares del 2020, más aparte una carpeta con sonidos extra. Bueno, antes de comenzar el video los invito a que se suscriban a mi canal y le den like para más contenido de calidad como este. Bueno, comencemos. Bueno, pues lo primero que vamos a hacer es irse al link que le dejaré acá abajo en la descripción. Lo presionan. Una vez descargado el archivo, nos meteremos a nuestro explorador de archivos. En este caso el mío es File Explorer. Se van a meter a la carpeta Download. Aquí es donde a mí se me descargó el archivo. Les va a dejar esta carpeta, está comprimida. La van a seleccionar, le van a dar en los 3 puntos y en extraer a OK. Bueno, aquí les dejará esta carpeta que dice efectos de sonido. La presionan 2 veces y como ven aquí hay varios sonidos y aquí la carpeta extra. Ahorita les voy a agregar otros sonidos extra para que no solo haya aquí los extra de golpe. Les voy a agregar otros sonidos que tengo. Es que tengo muchísimos sonidos, pero voy a hacer este video en partes porque son muchos sonidos. Bueno, aquí les dejo una demostración de algunos de ellos. And his name is John C. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. What the fuck? Yeah. Bueno gente, espero que les haya gustado el video. Si es así, suscríbanse a mi canal, compartan y denle like al video para seguir subiendo contenido como este. Recuerden, voy a estar subiendo vlogs, tutoriales y gameplays. Próximamente la meta de suscriptores es de 100 suscriptores. Y bueno, espero que les haya gustado el video. Sin más que decir, adiós.